Tote fia faitauina le fai upo a matata to faitau fai upo sfuma to se whaama no tau ka tia lon tau pe lima se sila fai upo sfuma tolu se whauma nā lea mau ai se mata upo mo tātou ne futa heo i ere li. A whai wa maua lau tusi se amen. Ia lea tātou. Whai tau mai e mua e whaangata, whai tau mua mai whai upo suma tolu se whaangata whai upo e sfulma le val. Ia on tātou. Toi hanga ile ile si par kalafa. Tātou whai tau whatas ia. Wale au soe, wala wina o tau le sao tonga. Tau lava ina nei a vea sao tonga mtonga fiti al tino. Ai au tau au auna le tasi le alofa. Awa wa ato toa le tula fono o malava ile upo tasi o le nei. Ia e alofa atu ile lua te tua oi. Ia peio o lava ia te oi. Ai a whai to te wheutai, ia o tau ina nei wha o matia o tau ia te o tau. O te whai atu, ia o tau sa vavali la leanga. Ona le whaia lea o tau o le tu ina nau o le tino. A wā o le tino, o tu ina nau lea te e atu i leanga. O tu ina nau fo i leanga e te e atu i le tino. Wa whateine fo ia mea, o le mea lea, ai mea tau te loto iai. Ai a whai e taitaina o tau e leanga, wa le no nofo o tau i le tula fono. Amen. O se manatu po se wha autuina wha penei li tātou taupu. Christian character is produced by the Holy Spirit, not by self-effort. Te whafonga. Christian character is produced by the Holy Spirit, not by self-effort. A whasa moe whapeina. O le winga wa aia o le kerisiano. E whanau mai lea o no le anganga pa ia. Ai le o se le lei o stangata. Amen. O winga wa aia o so stangata kerisiano. E ta tau o na whanau mai le anganga pa ia. Ai le o se le lei po se ato atoa o se tangata. Praise the Lord. O le upu leo le produce. E le o se upu vo i lea tusa o se upu e whao ngai teimi uma. O le mea i te tauona whana whanau. Ma tupu pea. Amene. O se upu e tātou te whaahaua wina. Po se upu e whaawau i teimi uma. Lono winga o se mea e whanau i teimi uma lea. Le suinga ma le olanga wa aia o le tangata. Praise the Lord. Le la tau whaavai ai tātou au tū. O so stangata ke usiano mona winga e ka kau ona whanau mai le nganga pa ia. Produced by the Holy Spirit. E leo so tātou le lei. E leo se mānei a foi leo ni tātou me fai. O winga i tātou ona whaafana wina i le anganga pa ia i to tonu i a te tātou. Our characters
o le me tatau ona whanau. Lono winga a whai o se me tatau ona whanau. E lono winga e whanau a i aso uma. E sui i aso uma. Amene. E yeile le suinga i aso uma. Lono winga o le talanoa. O le o langa whai pea. Amene. O leo langa e whai pe ia so uma tātou te ola I tono whao tanga le atua. Ma tā ua tātou tangata keusiano. E ta tau ona whanau mai se o langa fou I to tonu I ante I tātou. Praise the Lord. Our characters is our solid foundation of our ministry. O tātou winga vaia. O se whaavai mautū lea. O so'o se ngā luenga le atua. Aleluia. Ona o le nei le tū. So stangata foula vai sau tono le lotu. E le mawhaina sau tangata nai loa le atua. Na te le sau tiro mai o le atua le sau whai tono le farsa. Amene. E sau tau mai le vailea I le tangata. Tātou. Praise the Lord. E whapewhela o na tātou tau mo whai e moli le keriso le I le tangata fou lea ea ngai mai tutonu. Amen. E tātou te le molia le keriso lea I le leio ni a tātou opu. Tu sa sau tangata lea. E sau e tau maila na vai I ate, oe, tātou. E le whape sau na vai le I le atua. E mua vai a tātou. O na whato a tau malama ila ia le I le atua le tātou tea. Le tātou tea o oina mo tātou au na iai. E muli ane le mere na. Ai mua tau le vai a tangata I ate ai. A tātou. Aleluia. E whawhewhelo na tātou moli mawina le tangata le Yesu le tātou te alanga ina. Amen. E tātou te moli mawina I a tātou wa, I o tātou winga fau. Winga vaaya. Winga whalia. Amen. Mena le whai atuai, our characters, o le foundation ngā o le ngā luenga le atua. O tātou winga vaia. O le whaavai mausalina. O le maui a ke riso le tātou te au na ia so uma. Au apo le hale le leife o tātou la unga ma tātou wa o onga. A le vai tangata ia tātou wa mio. E le mawhainga soi. Aleluia. E paula vanao le mea wa afa pe whaalongo tangata ia te tātou e launga I whaisa maa nei e tātou launga. Ai ke u whaalongo kanga kai koe o I le voli I launga ngana lai ke ngangai. E makuale karikongua. E whainga tāna I e tali tonu ina le mele e tupu I. Langa esen mele e tupu I. Esen mele e whaalongo I whafoi o. Aleluia. Amen. E eser tangata le sau vai e tonu I. Eser tangata le vai e kuai o. Aleluia. Ona yeilo le whailonga fesili ni tangata lea. I lona mawhau, ma lona vai. E le o le tangata lea, leo ke vai e kongo le wharisa. O ka le maa ngai o langa me kongo le wharisa. Ai se titilo e langa mi o le whai kuai. Whalongo i langa ngana le ngana I tue. Whalongo i ongo winga I whaali I whaamawolo. O le whesiri o le winga na lautala. Pe o le tato mata upu. O le Christian character e produce by the Holy Spirit. Nongo winga o le mea e whanau I te mi oma. Nanga iei kei mi. A e lai whafoi o. E kei rufa sanga I whawhika hauri. Aleluia. O to tono whare sama le teimelo lotu. Na o mele leia me ke mawai.
A o le tofo ino le kakau ola whakokua. E leo I, whafoi o. Aleluia. O lai whafoi o. E iloa ai, le mele kupu kongu I. Praise the Lord. E leo to tonu I. E akangi ai, longa winga. E ta tauna tangi ai whafo. Le mele tupu tonu I. Le maneia le kupu I. E kakaua kupu I whafoi o. Praise the Lord. O le winga le nā, o le si nā mea ua mafuai, o na iei le whainga tā I le moli mau I a keriso, le anga e fo'i ar tangata le tatoa, a mio. Aleluia. E solo muli ar tangata le tatou, winga vaia. Praise the Lord. O le skanga kai e le lei kongu I, ai mawar kai me whaie me ai. Praise the Lord. Ma ngai e o lang ka puai ma ngai o manga me uma. Ai mawar kai me whaie me ai. Praise the Lord. Mawar kai me whaie me ai le ai u. Ai u lo koe o whapeo sori. Le ai la e rukanga ka mongi ala le uo. Le o kakova ai a kui. Amen. Amen. Winga va aia. Fa feon tupu. Amen. Fa fela na tupu le meo le feluia ina o tanto. Marfesuia ina o tanto winga va aia. Fa mai tala tus pa ia. Peon tanto faita wina. O te whai atu I ante outou. I outou sa vavali la le anganga. O na le whaia le outou o le tuina nau o le tino. Awa o le tino wa tuina nau ia e te e atu I le anganga. Wa tuina nau fo I le anganga e te e atu I le tino. E tuina nau le tino e te e le anganga. A o lai foi finga o maile nganga e te eia I le tino. Aleluia. O le melea, o le taua lea, o le taua e tupu I le luas furma le whai tu lao le aso. Fitu aso le vai aso. O le whetenga inga o le anganga malea. Ma le tino. Aleluia. O le fina watu le anganga I le tino. Ai finga mai foi le kingo. E manga o fore kingo ia malo anga ia I le nganga ke mi uma. A o le finga o foi le nganga ia malo ia I lo kingo. A o le fe mai tala tu spa ia. A fai tatou te sava vali la le nganga. Ona le fai le tatoa tu ina nauole tino. Aleluia. O le mela nga le ngo fai kuai. Ole winga va ai o le tangata kerisiano e produced by the Holy Spirit. Aisea, langa ole spirito wa fele kawe kako e always at 24/7. E lenga o se kasi se kai mo se aso e ke lua fafsanga e faile kawale. Hallelujah. Onga ole tele ole taimi ole tatou savalinga o le kako ke ola ina le tino I le olanga le nei. Praise the Lord. Aola le tei me vai yei tatou anganga. Ua malo me o le tino I ante tatou. O le ala e fingau marikingo e malo. E fingau me foi le anganga. Ia malo. A oi le fingau iai. Oe. O kaua umai e lua o le tino ma le anganga. O le to tonu I ante oe. Aleluia. Amen. O aina te whaatoi la loina le tino. Oe. A wafo e filinga leia te oe. Ai paunga luenga le anganga pa I e fai. E na te sau e fina wina lo tangata. Ina ia malosi la na finau. E te ea I mea o le tino. Aleluia. Amen. Aola na tātou te ena mea o le tino. Ona fai meilo le tala le tūsipa ia. A fai tātou te sava vali le anganga.
ona le whaia le tātou to ina nau o le tino. Praise the Lord. Amen. O tātou winga va aia, o se vaenga pito sili nao na tāua, le suinga o tātou i to tono le whina ngalo le li. Praise the Lord. Awa o le tino o tuina nau le te hatu i le nganga. O tuina nau fo i le nganga i te hatu le tino. O fetine ia i fo i e mea, o le melea, o te whai atu ai ate, o te whai atu ai e mea tau te loto i hai. Ai a whai e teitaina o tau e le nganga, o le nofo o tau le tūla fono. Amene. O le whina ngalo monia o le atua mo i tātou, e mo o mia le nganga o le atua i taita ia i tātou. Hallelujah. Amen. A whai e teitaina i tātou le nganga, o le no nofo i tātou i le tūla fono. Whai meila le whesili mo tātou, e whape whela ngā kupu le wheluia inga leo kākou e le atua. E whawhenga whangau suinga ia i o tātou olanga. Inga ua yeise lua whetaia inga male atua. Hallelujah. E tatau na yeise lua whetaua inga male atua, po le nganga o le atua. O na whaila ia le atua le whesuia inga. Praise the Lord. E esene me ta o le tātou tō anga i le lotu. Esene me ta o le encounter inga i tātou e le nganga pa ia o le atua. Praise the Lord. Amen. O leisi tātou, e uia na tātou tō anga i le lotu. Ai le ia se lua whesota inga ma se lua whetaua inga ma le nganga o le atua. Wa lua whetaia i to tono le kalesia. Hallelujah. Amen. O le mafua anga le na, e a laiona le whanawina se swinga ya te tātou. Au ieri tamalo Saulo, Paulo, iono Paula wa apostolo. O le tangata leo Paulo, e na te iloa le atua o le tangata lotu. Amen. O le ta laima ma te te tangata. I le tala inga foule sautono o yutaia. E tangata la tau te tau wina le suafa o Yesu. O tangata lotu. Ua tele tau sanga o lotu ta maloa. Ai le iei se teimi wala, whetaia iei ma le atua. Hallelujah. E mui e le to anga le lotu. O le alu ta malo i le lotu yaso umma. Ma tāpua i le atua. Ai le iei se teimi wa feilo a iei ma le nganga paia. Praise the Lord. Tātou tilo po le ale suinga te leo ta maloa i le kaiminga ua whikaia i ma le akua. E ese lo tātou i loa o le tua le tātou mafaufau. Ese lo kākou whikaia i ma le nganga pa ia i ko kongu i o kākou loko ma nganga. Hallelujah. O le mele nga kupu ia Saulo, po Paulo. E soifua mai o tangata na te iloa le tua. Whalongor kala inga faule wa sawo Yesu e ola ika ngaka. O ngahalu lor ka malo e sai. Ma fasi ka ngaka. Ma lau whale pui. Ka ngaka la ko ke mori ma winga le suafa o Yesu. Hallelujah. Amen. Ai inga wa whetai i Paulo male atua i le ala. Le mai aolo na to sale alua tuai. Ai ke ua taia i le tua i le ala ta waso ai, palatsi lana. O inga whako ala ngonga i e Paulo. Le ke riso le ai kalango ai ka ngakaia. Hallelujah. O wa arfesili le kuri,
Nga whapewhea ngā sui mai le winga o Paulo mai longa o langa lea. I le mea le wakupu. I ngā ua whetai ai mai. Ma le atua. Po le ala ka koko anga le loko. Po le ala tātou fia o mai le lotu. Ai a whai ele i eise lua whetaua inga ma le anganga pa i o le atua. Se lua whailoa inga ma le anganga pa i o le atua. E le mawhainga e sui a koko. Aleluia. Amen. Pe o le melen kupu i a sau. O le kaimia ngā whetai ai ai. Whai meile o le tamalo Paulo. O ai oe wa o whaasoi sāku ia. Malama nā tanga. Mai tala Paulo. O i whai meri tala ane. Le leo le tala noa ma le tamalo Paulo. O a o Yesu lau au au. Wa e whaasoi sā mai ai. Aleluia. O le taimile na mantua i sui a toa ilo. Whai meilolo le tala Paulo le tangata le. O le ase me te whina ngalo te whaia moa. Aleluia. Mailola ia lea. Oe o le ipu o filifilia e. O moli lo whina ngalo i moesi. Te iloe ta watu le au so o e sause se ka kalor ka malo le ai fefe. Ta watu mai kalo ya Paulo e fa pulonga maka. Ai pala ai sea langa nga longo ale maka ukia o le leanga o ka malo Paulo. Na fa longo ia ila apostolo to suma loa. E leo skanga kalelei. Amen. O tangata fasio tangata, o tangata fa maualunga, o kanga kaulae e pule sa ngoa yola o istangata. Ina wola fa linga ye la so sauce se talo ta malolea. Ai fa menga fe la so yo ya sia. Leanga. Aleluia. Amen. Ai nga fa malosi le nganga le tua, fa mai tu lunga mai alu. O ia o le ipu o filifilia e mo moli la tala le leinu ese. Aleluia. O le mela le te tala noto i le suinga. Nga whawhenga sui mai le leanga o Paulo i le lei. Ina ua whetai ya i mai. Ma le anganga pa ia o le atua. E uia sa loko mai le kele o kausanga. Ma le tele o taimi le lotu wha i utaia. Ai le iai se fesuia inga i longa o langa. Ile iai se mea fau na tupu mai ai. E na o le wha maua lunga le mea sa fai. E na o le fasio tangata le mea sa fai. A le taimi ina ua fesuia ina. Ma fetai ai ma le anganga pa ia. Sui a toa le ma fau o kangaka. Sui mai le fasio tangata. Ile lave inga o le kele o nganga mo Yesu. Sui mai le wha maua lunga. Ile wha maua lalo. Aleluia. E whape ngā fo ila le atau tātou. E ala na tuwai o na tupuni mea fau o tātou wolang. O ngai le iei lava se lua whetaia inga ma le anganga pa ia o le atua. Amen. Le taimi le pa iei le anganga pa ia o le atua ia te oe. Nau sa ilinga e whai le anganga pa ia. Ai fio mai le anganga pa ia i to tonu ia te oe ma wha uina oe. Ma e iei se suinga fau e whai e le atua i to tonu i o tātou mawhau whau. O na whanau mai lola ia leo suinga le lei. Aleluia. Whanau mai leo winga fau. Whanau mai le mawhau fau. Whanau mai ei manatu fau. Aisea, langa o inao le whaavaile na o soo se ngā luenga le atua. E wa ai lola ka ngaka wa fau lau tala noa. Wa fau au me whai. Wa
fou a tātou winga. Ona tali tonu leo tangata. I le keriso lea e te au ona ia. Amen. Amen. Whaia le tua swinga. Tato o e titilo i lesi tangata sa whaia whaia le tua swinga I lono langa. I tono tu spaia. O le awa apostolo to sfunma le lua o so o Yesu. Ana le hai le taimi, ana le fetai ya imanenganga pa I le aso Pentekoso. E le mawhai o na sui ato atoa o lanto winga vaia. E ui ana mafuta ma Yesu. E ui sa lato tilo tilo. E ui sa lato vaai I vavenga ma mea sa whaia Yesu. Asa iei ale fesili ngie I o lanto mafau po o keriso mo I lea. Aleluia. Sa iei ale masalo salo I o lanto loto. Sa le iei se me tau se suinga ato atoa. Fa fenta to fa maungia. Ta tau fa maunia la vai le so o ni toi fa la taina Yesu. Aleluia. E ui na va ai uta I le tele o va venga ma le tele o fa ilonga sa faia Yesu. Ai le karikongo wai. E le I mautu uilo na tari tonunga o keriso lea, o le atua lea. Sa iei lava, e o fai le au so to sfurma le lua ia. Na iei lava le fa ilonga fesili o lanto mafofau. I le temi na mafuta ai ma le atua, po Yesu. A o le ala kai minga makua I sui a toa I o lanto winga. I le taimi na ua fio mailea le anganga pa ia o le atua. Wa iei le lato fetaia inga ma le anganga o le atua. Amen. Ina ua fio Yesu le langi. E fio mai le anganga pa ia. O na fetaia I le o le awali ia ma le anganga pa ia. O inganga a maka o ngai. O ngai le suinga te le o lato wolanga. Sui lola ko mafufau. O lewa whaatali tonu wina I le anganga pa ia. E monia o ke riso lea. O ia o le atua. Le whako akad kong. Le whako a sui la ko mafufa. O na sui lo leo lato. O na ngai oi lo la ia. O lo la ia le tala. O le whesiri ko Yesu se la wali. Enga koe pala ai e mori mauri kai mi suafo Yesu. Le ai. E le koe fo Ises. Aleluia. Ua whaia le tua lea, le suinga. Na wa iei le lanto whetaia inga ma le anganga pa ia o le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Iereri. Whai meina le tala na tusi pa ia peon tatou. Whai tau wina il tatou tusi. Ona tatou tiro lola ia leanga ilan loi. Whai upos fulma le iwa nga ilalo sei wha uma. A ie le whai upos uma tolu leo ke fia paila kiki lawa ia. Mai awale au soe. Ua wala awina o tou i le sao tonga. Tau lava ina nei a vea sa tonga ma tonga fiti ale tino. A ia o tau au auna le tasi I le lofa. E iei kai mi ua fasa loto ai tātou e le tua. A wa avea fori ngā sa tonga ma mea tātou te ta aloai. Amen. Wa avea fori ngā sa tonga. E fai ma awala le ti a polo e tono nisi o mafutanga. Lono winga mo mia lea. Lo tatou matala. A wai le o mea uma o tatou sa loto ai. Praise the Lord. E ave se sela le telo tangata le sa tonga le tono le a mai le tu spaya. Ai le o mea uma o tatou sa loto ai e fai.
O sa tonga moni lava le tala no mai tu spaia. Wa fa sa lo toina ta to wele tua mai le amo le polonga o le anga sala. Hallelujah. Leo langa anga sala sa ta to wolai. Wa fa sa lo toina ta to wele ngata le na. Au fa sa lo to ta to mai nga luenga te moni manganga le anga. Hallelujah. Fa sa lo to ta to wele tua mai le mesa tato mai le tato wanga ia tu se oli. Li tato o mai le ola e fa vau e ala i lona maliu. O sa o tonga le na lai tala no ye tu spaia. Ai le o mea umau kako sa o loko. E ye me fa sa. Hallelujah. E ye me fa sa tono fingalo le tuon tato faia. Langa ye le skoi nga sa o lokonga ua alu fa solo a koai. Malonga ma fau fau mai ia lewa kako sa loko ngol maliwo Yesu e moi wa kako sa loko ai le me o mo kako sa loko ai. Hallelujah. O tele na fa ngar tangata le maule fa mai ole o sa loko nga mai le tua o le fa tua mai le apostolo au ona a vele sa lo tonga ma tonga fiti ale ti apolo. Hallelujah. Ne yo tatou fa nga ina le sa lo tonga lea e mono mai e to tonu se mea o mana o ye o tatou loto e au ngoa ma le fina ngalo le tua. Praise the Lord. Ona o lesi taimi o tatou tamu o lesi tangata o tamu fai e toso mailo na manatu e mi milo le me manga o ye ile kua ile mea lai manga o ai. Hallelujah. Pe ye manga o uska yaku le kua ile mea lai loko ye ngaya. A o le sao le mele a mele tuspa ia. O tātou, e tātou na tātou ngā wai mausi tai le mea le whai mai eitu spaia. A whai merko spaia e sā. Praise the Lord. E leo mea umala o tātou sa loto ai o ngā leo fiofi mai eia ngā luenga le ti a polo i ton. Hallelujah. Ai loa ngā luenga le fili i a makua ki kinga. Awar whai e se whakanganga e au mai kokong. Praise the Lord. A whai ngai kako. Awa ngai whai mai tala tu spa inga. A ia au tau au auna le tasi lea. I le lofa. Ore fina ngalo lao le tua mo tanto. Au auna le tasi, i le alofa. Amen. Amen. Ke leo le lofa ngai whai mai e kuspa ia. Pe ia o ngā lofa o ia te oi lava. Fa pe ngā le lofa le mana o le tua e te lofa i lesi tangata. Praise the Lord. Mana o le tua i e lofa e. Awa e lofa o ia te oi. Ia e te iloa whai whainga ia te oi. Ai lolo wa koruwa yaso e whana kua suile o kau maanga wanga waie. Wa kaunga e lofa ia ke oi. Hallelujah. A peo warua wa yaso e kau kua kurungo le mwhainga e kua kau poloka lau maanga wa pea ku. Ia wa kaunga whainga ia ke oi. Wa kaunga e lofa oi ia ke oi. Hallelujah. E lea lua kura iskanga kai whai. Oi whai alwai fo. Amen. Amen. Pe vo ka ko ku fo mai o fo ko inga ka ko fo mai wa. Foi si bo lunga ka ko suka mar ko mo lunga. Ka ko ska i fo ma. Hallelujah. Ava pe o fai mai fo mai kipi le tau samin me lolo kipi le kau samin le faskalo. Ya ka ko ska ai. Ai sea. O le lo fo mai ke oi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O le si kemi o ingar sa konga nga. O le ma ye ke lo ka ko. Fa me lo ka ko se pa wan me fa pa ye so fo Yesu ma ai o malu me o mo pa ia me ai o so fo Yesu e ko ba Jesus. Praise the Lord. O nga fa ye ala ye le o so nga alu la ko wi. Ai lo ku fo mai me ki ha o le fu fo nga le wo. Wa mai lo o wa kaunga mai e kongo vai marco. Hallelujah.
Amen. O ngo fa nga sele sa konga. O ele ma fa nga fa o senga fa pa ia so fo Yesu lo. Ala ilo e mai fa spov lo. Hallelujah. Ala ilo ala mo lunga suka ring me sumoni. O le mafau fau tonu na au mai ele tua ia tātou. Tātou te mafau fau le leia. Mo tātou iloa ina, fua soi whangalo tātou iai. E iei si ka ngaka e whapengala ko katkounga. I le katkongu la ko e os fo mai. Amen. A whako e o vai fo mai o se o Yesu o lo whamalolonga. O Yesu e whamalolo ia kiao. Yes, e sao e o Yesu e whamalolo. Anga au mai ele kuolea, le mafau fau le leia kako. Aleluia. Dale o le poko le fo mai. E leo se poko e mai seisi mea. O le poko nga mai fea, mai le atua. Ai sean mea ngā lenga wha poko e le kua fo mai. O ngai sila fia le kua, e au ngai ya ke oe. E au ngai ya kako. Aleluia. Amen. O le kele lau kai mi foi le, e alang kopu whawhika hauri a kākou. O ngā wā ver kākou saro konga mamai leia le whiri, i whai mele o kākou, o i kākou songa hanlua i le mea, i le asese pole o mo whapai e soa fo Yesu, vai le mawhau whau le wa mai a kākou. Ai vai e kunga, e le eise malolo, ngā le mamai i le mea lai maua. Aleluia. Ngā le uange vai marko, ko le uange avelu, o le mamai, ele o malolo, ele o malolos. O le fesili aisea, wa fa ngā se selea, le sa lo konga. Aleluia. O ngā wa ui mai ngā konga fikia, arki Apollo, fa merki Apollo, o so le mea, ngai sa o e malolo ia Yesu. Ai le loa, o ngā wa fa popo kur ngā le mai konga ko anga e kau sami me le konga ai. Praise the Lord. Amen. E palu ilo mea ngai koe lua kur fomba, e lak fa met fomba. Ia koe lua ngai vai aso ie ke soifuai ia ngā. Praise the Lord. Hallelujah. Ngā alanga wha poko e lea kua fomba. Mo e mamai. Praise the Lord. Ai loa le mai kaunga ele vai fomba. Kala au ele vai fomba. Praise the Lord. A mai fala au hingu ko anga hingu fala. Hallelujah. E le si salo kala ngoi foi mele. Si wo fai fe au nga sa tale kat kongu vo ia mea. Na ko vai fo mai ai won fo mai mo lunga koko. Avele ye ele fo mai le kala vai. Ka nga le kalanga fala au koko ya makanga ingu. Ala ko ngaka le halu far kalvai, ala kia i pepa mai lapis. Lua kausanga kalung failang sia kinga nga. Mai le lua kausanga. Oso a ko kia uma kongol fale. O fen ko sulu fal mai. Amen. O soal mai kongol fale fiu ko lo me fanga o su e kula e oki me kongol faka ele tulo. Na umma me konginga. Wa ova. Hallelujah. Ova foi le wa kele ka usanga wa levan ka nga lo e ingun meleng fa komel fo mai. Ya sa fa nga lo nga. Praise the Lord. Dan men ko po ko hi wa fal mai. Dan nga vakule fal mai fai nga ka konga me lava sa fai le ka konga fai inga o malosi mo ko e ola mai mo ko e malolo wala ngonga sala more wala kala la fai fa kai le ko e ola per fa kwanga foi nga mo ka ko e nga foi mo ka ko ala ko vai fo mai fo mo lunga lo ko nga e ngolo fola awor ko molu ale ave ai le ku winga ilo fatu tu ai le tua e le ku winga ilo ka ko falango lango le fa malo longa le tua ya tato
Aleluia. Au mei o mai ke mongi ma mai e iku ma mai whapenga. Mai ngā e le kau make le whinga ngalo le tua. E ke whiwe ave fo mai ke mongi le mau e fo mai. Aia e sawe a mai a Yesu. Ngā re suafa Yesu e malolo ai. Aleluia. Amene. O mai ke mongi ma mai e iku ma mai whapenga. O mai ngā e whiu ka kau e lau whare mai e le iro e fo mai ma fua. Ai au mai lau kerisiango. E le umianga palu lau kerisiango e malolo. Ai sea. Langa e whaalongo ke mongi suafo Yesu. E whaalongo nganga leanga i le manga suafo Yesu. Or kai me claim e suafo Yesu. E malolo. Ai sea. Langa e whaalongo e ke mongi. Aleluia. Ke ilo o leisi le awala fai mai ka kou i o mo vai wha ngā kula o me wha ke mongi. Le lau kalango aku ia ke o kou. I onga pōr whenga kwa i o Israelu. Au malanga mai Israelu i le vau. Mai le angai mai e ko pito i kongo i lau ele o kanana. O vai wha nā turua. Na wha o ngā ina e tangata Israelu. E wheingu e kanga kama mai o Israelu malolo. Aleluia. Sa wha o ngā ina e tangata Israelu le laula au. Ma le nā turua me na whai e le tua. E wha wheingu e kanga kama mai. Na palu vai ai whai ei mangu o kangaka. O le ala man kopoi. Nga malolo ai. Praise the Lord. O le kele lau kākou. Pei whai le a paru mai se lau via se lo makua. Whai me kākou o mai o mo vai whake mongi. E le o le ngā kula o mea ngā whai e le kua. E ese ale me ka o ngai o inga foi le a whai ku rua ma whake mongi. Ese le me ta o nā tura o mea ngā whai e le tua. Praise the Lord. Amen. Na le men ka ko feola mai ya ko ka me kine fanga ngi ka ko feola mai sa mo fanga sa mo o ka o aso ka ko o pepe ka ko va ai e menga e a kangi se ka mai ki ngale o ongo se vai voile par mai e fa ingua ai ka sele ngunga va ko o fiki malos o la ala ngambe o fa malo longa le ko. Aleluia. O lono winga. O le nā turo me na whai e le tua. O lo iei le mana o le tua. E whao ngāfo i le tua. E awala mailang wha malolonga ia kako. Praise the Lord. A ese mai ai le mea foi leo leo i me mo whai pele. Mo me wha penga e Gasū e mai. Aleluia. E ka kaulanga kako mafo whau le iai. I le ko ngā merenga, walanga ko ngā merenga lewa ta tele le vai taule nei. O mix fa kasi mea. O mix fa kasi mea fa le tua ma mea fa le laulangi. Mea le kingo ma mea le anganga. O pei wa le ilo fa wa senga mea le anganga ma mea le tino. Lela fa me eitala le apostolo. Awana i avele sa o tonga ma tonga fiti ai. Al ti Apollo. Amen. Whakuanga foi mo kākou. Ai loa e kaunga e le vai fo mai, ale vai fo mai. Au whautua ina i tātou le fo mai wa mo mia le teiko sau whala au e kau ko i lalolo suka ia kango e ave. Ia makau kipi le i le whapea foi lenga le ave le whala au. Ai le sui har kau sam. Aleluia. E so soangi foi le sui or kau sami lang kou ia i le whala au. Amen. E kau ko ai lalo le mangifi o le sukanga ua ye. Amen. O le si tangata. Ia, laka ko wola e. Foi pa sumariva. O ilotino foi ngā luenga le tino. Ia, ngā o kei longa wa. Te kako whai kau mai whai upunga. Ia. Ia, alua. O le whai tangai.
o le losi vale, o le lotoa, o le finau vale, o le vai inga, maseinga, o le mataua, o le fasio tangata, o le onanga, o le poula, mea whapena, o te mua i taua tunei a te outou, pe ona o whai atu ana mua, o e whaia mea whapena, e le whai le malo le tua mo lantou tofi. Amen. Ia, a vaile i lisinga o mea kingo. Pe le nkako maua mai lunga, e ke e kingo le anganga, e ke e foi le anganga le kingo. O ngā luenga la ia nkako karangoi, o ngā luenga ngā le kingo. A whaina le fia kako whai mea, longa winga, o le ma losi ro kako wola inga o le tino. Praise the Lord. O le ma losi ro kako wola ina le tino, e le o manu ma lola le anganga ia tātou, o le lave manu ma lola le tino ia tātou. E le o mawhai ona te e tātou ngā luenga le tino le tupu. Ia ngā o mea le tino le whaitaanga, o le moli lua, le o nanga whaitau la itu, o le ingupia, o mea uma whapenga. Ngai sau konguinga, whai mai o e whai me whapenga, e le eisok lako wavangoa, e le māloma le ola e whavavau. E le whaatanga ina, e le tuani mea o le tino i lona mālo. Amene. Ai whawhelanga pro tū se tātou le character le tangata. Ngai ke mo le lo so ngale fa pe lo suma lua au fu o le nganga o le alofa le mata alofa le file mu o le no sai o le anga le lei mea uma fa penga o mele le uma ngai saula le nga o fu nga o le nganga o winga foi le nga e tatau no produce ya tatou yaso uma amen e tatau no produce ya tatou fu o le nganga pa ia o nga yei lola ia le o le swinga o tatou o langa se ka Amene. Fai mai leo le tala tu spa ia inga. Mai e le fa tu la fonoina mea fa pena. Lono winga o le swinga o tātou. E tatau na tangia ia tātou fua o le anganga pa ia. E le o mea o le kingo. O mea la i o le alofa ma le anga le lei. O fua i o le anganga. O le hata foi le na. O le tu fa le anganga. E te e akula. I mea o le kingo le finga o mai a kako. Amene. Ngā luenga le tino le ilunga le whapasuma le iwa, mai o e whai me whapenga, e le whai le malo le tua mo lantou tofi. Ai a whai e ke whai e mea i lalo whapasuma, no suma le lua o le alofa, ngā le lei ma le whamaongi, ma mea uma lava le lei ke whai. O ngā maua leo le tātou wa wanoa i le ola, ma le manuia e whavavau. Amene. A o lai pro tu sai foilea, le character o le tua i to tonu ia te tātou. Lai whana winai le ola po le manui o le tua tonu ia te. Oe, lono winga leo se mea fo ilea e whai ngei uma, ko e whai kaea uma, o le mea e whai pea. Se io o inga wala au le tua ia tātou, o whai ale anga lei. Aleluia. Amene. E leo se mea muta, e leo se mea uma. E wha au pelo tātou, whai au mele lei. Au ale fina ngalo le tua. Le anga o le winga wa ai o tātou. O le fua ali ni ngā mare wha availe na o soo se ngā luenga ma soo se kalesia. Peno whatu lamtang, a sautanga ta fau kongo loko, e le sauwa ai le tua, e sauwa ai a oe, a saula kanga ka loko e wa ai kele aka, e koe fo ia kele aka iai, e le koe fia sau resi a sa. Amen. Pe koe sau fo e, pe ke alu ke whakalo fai, e le koe fia sau. Aleluia. Ai a sau kanga ka fo ai umba i rika koe kale si o whakalo fai iai, e alu, e koe fia sau fo. Ai sea, e iei le me le leira e kupu kongo le kalesia. E iei le me mangaia la e maua kongo le kalesia. Amene. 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 Se akamai. Praise the Lord. Ole winga ne na ola tala foi lea. Ia awala ne ngata inga kongo fasa. Ai fa di fafo. Praise the Lord. Ono nisi taimi. Pe ye ngakarka ko maloso le leio tato winga va ia to tono le lot. Ai ka ko la ku lo fafo. Le ai lo. Praise the Lord. A ole tau ole fa ole tanga le tua. E le o ko kongo fasa au fafo i ole fio. O fafo. E kaunga kangi ai me le kopu kongo i. Praise the Lord. Ona moli ma wina i lole tangata. Le swinga ma mea le leia wa tupu ia te tātou. O fesili aisea,
O ina e whato atari tonu o tangata i lea tua lea i to tonu ia te oe. Praise the Lord. Lea tua lea i to tonu ia te i tātou. Lena te whaia lea, le whesuia ina. Ai alan tātou le whesuia i. O nei le i maua lava se lua whetaia inga ma le nganga pa ia o lea tua. Praise the Lord. Amen. Na ala na sui le apostolo Paulo. O na waiele la whetaia inga ma le tua. Sui le apostolo. Ina waiele la whetaia inga ma le tua. Sui Mose. O na waiele la whetaia inga ma le tua. Praise the Lord. Sui foi kamo Jakopo. Inga waiele la whetaia inga ma le tua. Nga alanga manguia Jakopo menga ngofo i alapanga. O ngol fa manguyanga nga wili se long kamai lunga ya keia. Ai nga whako awhita ia Jakopo ma le tua. Ina wa fo'i mai kongole ai ngola pangala koe fo'i kongolonga ai. Anga le festa ia Jakopo ma le tua e le sui. O kai mi umala mga ola Jakopo le anga i kongola panga. O longa malosi, o longa kamai, ma le lei o langa sisi o malanga pepelo nga mawai mea. Praise the Lord. Ai ina ufita ia i male atua. Nganga sui a koa ia. Sui ele atua lo na ingoa. Ina ua maua lafta ia inga male atua. E whape ngā fo i lai tātou. Po lea ma le halo tātou fia fia. Ele whape o whaiak fo i le la ku o kako le koe o me loku. Ai ta tauna iei se te me te lua whitaia iei ma le anganga pa ia o le atua. Se whai e le atua sea, se whesuia inga i to tonu ia te tātou. Amene? Ia, whamanuia le atua. O ngā lewa umata tātou taim. O ngā Yesu.